Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu. Apa na ceddi kada ye? Ibu. Ya, kan. Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Ai, ai. Oh, Pak. Ya, kok kuita ya, kok masa di bapak-bapak. Oh, Pak. Ya. Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Iya. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, ya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa, kira-kira kegai tapile, Pak? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Tapi iya makanja, Ustaz, mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Makanya Nabitta sehat itu penting, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ri wattutta sehat, Pak, Ibu, tabihi. Tapakkiguna memang di lokor deceng. Ri wattutta sehat lo memang neki mabbarajama ko masigi. Engka siddi wettu matu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tangkalinga mani pabbang ko masigi, "Hayya 'alas shalah." De na yulle lo massempajang nasamagi malasa naki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wattutta sehat lo memang naki mattasiah. Ya ko engka keluargae, wali bolae ga, sikampongnge ga, lo memang ni gaspol memang. Engka siddi wettu matu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bali bolata na mattasiah, de na taulle jokka ya, nasamagi malasa naki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wattutta sehat tapake memang ni otota ko massafari. Tapake memang ni motorota lo mabbarajama, tapake motorota pa lo mabbarajama. Aja tuli sepeda pukka-pukka mi tapake. Pake memang ni. Iya. Di waktu aja pabali-balimu je ai. Akar ke iya ko engka, tapake memang ni. Makkeda si ko engka muna ji. Waktu aja makkunrai ko yolo ya, Pak. Makanya tu makkunrai, Pak, wajar itu pannennaka makkunrai nasamagi 22 sebbu kosakata musti napaccappu lalenna siesso. Pak. 22 sebbu, Pak. Musti napaccappu lalenna siesso. Ini menurut penelitian. Makanya ko de nagenna 22 sebbu, namu matinro mannenna to. Itu makkunrai itu. Jadi ako engka makkunrai de napannennakang, malasa itu, Pak. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, makkedai Nabitta, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Hei, jamaahna Masjid Nurul Yakin Angkajang, pakkiguna memang ni lima sewa-sewa, naseng Nabitta, sebelum datangnya lima sewa-sewa. Apa itu? Salah satunya makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." Hei, pakkiguna memang ni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba engka siddi wettu matu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terri-terriki tu melo lo mabbarajama, terriki melo lo mattasiah. Tapi kita sudah dalam keadaan sakit, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, Pak, Ibu, sukkuruki idi wenni, Pak. Kita yang hadir ini adalah manusia pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, apa nangka Ustaz? Iya. Siare-are silessureng selletta ko Angkajang, Pak, ya. Diberikan kesehatan oleh Allah, tapi de iyalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala. Iyatu kesempatan itu nikmat itu, Pak. Iya. Makkedai Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia maghbunun, lalai kepada Allah. Agero, wasihhatu wal faragh, sehat, nennia kesempatan. Jadi, dau kita pandang enteng itu kesempatan tu. Iya. Tapaham mo ko bahasa Patinjo ko, Pak? Apa? Oh, iya. Oh, iya. Jadi, saya pakai. Aja tapandang enteng itu kesempatan. Siare-are silessureng sangatta ko pae sehat, tapi de yalengi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala. Melo kasi lo mata siawa, engka siappona natarana. Iya. Sebaliknya, ada orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, tapi engka siddi de yalengi ko Puang Allah Ta'ala. Kesehatan. Sukkuruki di wenni pae, Masya Allah. Sehatki, alhamdulillah. Nalettoki nikmat kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe Pak Ibu e, siare-are silessureng sallatta, silessuretta Pak Ibu. Aja tu mabbicara je. Macceramah ni to. Siare-are silessureng sallatta, opo akaja Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Diberikan kesempatan oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah. Tapi engka siddi nikmat de yalengi ko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Agero? Hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya minatu ampai maringang ya ji tetap jokka loko, Pak e. Nasaba pammase nalengi Puang Allah Ta'ala. Seandainya tania pammase, Pak, namonroki okko bolata matinro. Betul? Betul? Natalebbirengngi manontong televisi, Pak. Taita si nuklirna Iran siamba sibawa Amerika. Iya. Tapi nasaba hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maringangi ajeta tapajokka lo konro. Inilah yang dikatakan oleh baginda Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Nigi-nigi tau pajokkai ajena lokko ri siddi onroang, niatna melo ilo maringkalinga nasehat agama, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Insya Allah, Pak Ibu, jokka-jokkana ajeta lokkoe, itulah yang memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Jadi, Masya Allah, aja kita pandang enteng, Pak. Iya. Luar biasa kemuliaannya hadir datang duduk pada malam ini. Bahkan makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iko engka mui nasalai bolana namelo ilo maringkalinga tansia. Makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu pada iko massempajang sunna sisebbu rakaanna. Masya Allah. Oba. Oba. Matinro gi aja. Oba. Aduh, aduh. Oh, Ibu. Ah, semangat nih, Ibu. Pura lagi massempajang sunna sisebbu rakaanna, Bunda. Iya. Arua lagi rakang, aja na arua rakang. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Sholat sunnah rawatib namaka watangi pigau. Betul, Pak? Engka memang toje jamaah, ya, kalau masigi, naputara memang toni sandala, napangolo yolo memang toni. Deto gaga kapa kono lagi, deto gaga boleh. Oh, engka to. Pura massalamualaikum imangnge lo atau assalamualaikum warahmatullah. Kiki pintu ki. Mande. Engka mato jamaah, engka memang toja, tapi deto gaga wita kono lagi. Iya. Pokoknya itu. Mangki. Iya, ronna pa cedde kattama mangki. Iya, jadi okkona pincara leko natama, nappa kasar makaraka. Akkaja jessa ini ko lawi. Kuita ko Google Maps, mati. Ipaleko jadi lisu si kaloppa iko. Insya Allah. Ni asik karo maringkalinga ceramah, salawat. Oh, degaga. Cedde nalo linoe mangke. Iya. Alhamdulillah. Jadi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appalanna tudang-tudanna ummakku ku engka moi maringkalinga nasihat agama. Pada iya massempajang sunna sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Bahkan iyana tudang-tudatta iwenni pa e tabihi tudang-tudang kaminang napuria Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki iwenniwi nobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kan? Malaikat. Malaikat. Makkeda malaika, "Sami'na wa ata'na," ya parenta. Engka tu atakku ko akkajangnge cipulu-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Loko sabi malaika, siap. Tudang-tudatta iwenni pa e disaksikan oleh malaikatnya Allah. De nasabbi bawakki malaika'e, tapi naelo doangengngi. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah. Aja taleppasangngi nasalai onrong tudangenna, Puang, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njopa tasalai tu kaderata, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Njopa. Ih. Njopa tasalai kaderata, pura yaddampengenni dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah istimewa. Jadi tabe, dong kita pandang enteng, Pak. Hadir datang bermajelis ilmu, Pak. Jangan pernah pandang enteng, Pak. Iya. Luar biasa pahalanya. Bahkan, makkeda itu panritata, iya ko de to melo mangkalinga tudang-tudang tu. Iya ko meloki matinro, patinroki. Appalanna tudang-tudangngi talolo. Iya, asal aja ki hadir ki tudangngi, otoki tu makkibua curita. Intinya, lo bawang naki tudang-tudang, insya Allah appalanna tona ha tudang-tudang majelis e taruntu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Itulah istimewanya. Iya. Nangka toha tau. Iyo bini okko benena. Oba, kalau mata sia, mboi, di bolane ya, di apa to? Tabe, tabe, deh. Puasa to? Ai, idi na loma. Ikita ni, ikita ni. Maka di bini tolona aja na sai. Iya lemo di tutu na pakkuling-kuling ustaz ko mantasi itu. Iya ko tania suruga neraka, lemi itu na itu ustaz. Iya. Maka di bini na tolona je. Asal ai, lona ko, asal ngamok ko ustaz. Maka di bini na sipuji ko. Ustaz mesti je. Tapi Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ih. Nah, iya agama, Pak, ipakkuling-kuling memang, Pak. Ipakkuling-kuling itu lagi nama lilu ki. Nurdin. Dia tuh kasih Nurdin apa? Eh, tabe, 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 tabe. Ih, iro, baik, baik. Tabe, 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 tabe. Eh? Oh, iya, tanya tole. Hasan Naipan. Iya, nih, seli. Ipakkuling-kuling itu lagi nama lilu ki. Soding. Bang Kato? Oh iya, oh iya, pada biasa. Nah, iya, roga mai ipakkuling-kuling memang, Pak, ipakkuling-kuling, Pak. Iya. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Ibu, susah ki? Generasi ki susah. Nabi Nuh, Pak, aserara tu na tau madakwa, aserara tu na tau. La ilaha illallah. Eh, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala, bajanna si. La ilaha illallah wa la tusyrik billah. Aja mupadua Puang Allah Ta'ala, sompa Puang Allah Ta'ala, aja mupadua. Besok la aserara tu, aserara. Siaga ni tau maccio okko Nabi Nuh, Pak? Kurang lebih mesera puluna tau. Itu, Pak. Berarti dalam setiap 10 tahun, siddi mi tau maccio okko Nabi Nuh. Begitu susahnya mendengarkan yang namanya nasihat agama, Pak. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi syukur ki, Pak, we, ko naleng mopi hidayah Puang Allah Ta'ala. Hadir moki maringeng ajeta tapajokka lo matasia, Pak, pammasiloppo na itu. Iya. Iya ko tangkalinga makkeda matasia yanu na maringeng ajeta tapajokka. Syukur ki, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dalle loppo iya tu. Iya. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku hadir. Selanjutnya, Pak, tabe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko melo ki pahangi amateangnge, aja ki to makkutana okko sanro. Pangka to tu tau namo amateanna nassanro to. De to kapang gaga ko akkanya. Tai. Nasa sanro, mengapa mitu ya? Ku nasang tu sanro mengapa? Nasa de, itu jero nami cawe itu amateakku. Makkeda itu sanro, ya aku lagi de to pusing. Kematian itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ko melo ki pahang, tabukkai Quran ini. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Makkeda Puang Allah Ta'ala, semua manusia engka na batas pura kualengngi. Jadi idi maneng engkai hadir, Pak, engka maneng na tu batasta. Iya. Makanya aja kita heran ya, ko engka tau mate. Nasaba magi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia engka nabatasi pole ko alena naseng Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini ajalenna naseng Puang Allah Ta'ala, nadapini batas pura kupattentuangi, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko nadapini batas nalengi Puang Allah Ta'ala, namu pekogi batena mappoji bainena wassatong. Kamu apa bainena? Makkunrai, almarhum. Makkunrai. Makkunrai ya. Oh, depa iyaro MC pura sikkada almarhum, pura sikkada almarhum. Iya pusito. Oh, iya, makkunrai. Iya, iya. Oh, tu bene. Iya. Nah, namo pekogi batena mappoji lakkainna massatu. Namo pekogi batena mappoji anakna, namo pekogi batena mappoji anurina. Keluarga besarnya massatu. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi nahalangi elokna Puang Allah Ta'ala nasaba magi pura nadapini batasna. Makanya aja kita heran yang kematian sama lagi. Okko mututu jokkata, jokkata, wi, naumungka sakit Pak Imam, okko masigi. Innalillahi wa inna. Siro to mati. Aku memang mati, harus yang mati aku. Iya, makanya aja kita heran, Pak, engka to tau. Okko sumpah, Pak, matasia ka onninna. Bajanna matelpon, "Halo, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Iye, Pak Haji." Naseng Ustaz, sangka waktu tamatu koni, maka kau salah telepon ini. Pak Haji, wenni moja tu kupole, matasie, salah telepon, kena sadei, di memang tu mi telepon, Ustaz. Ya, ko engka waktu tamatu kawanni, rewa siki okko mangki, parinci. Karena niga mate. Naseng engka mo itu hadir matasie wenni, Ustaz. Ih, okko tu yolo tasiseng tudang tu, Ustaz. Deto, deto, lorong mi, lorong mi. Natujui bainena Puima. Masya Allah. Iya, yolo, yolo, yolo. Tania lorong. Naseng engka mo itu, Ustaz. Herang aja naseng mita ro kasi ero bali bolaku mate makkada kattabe pai. Aja kitu herang ko mate. Naseng herang, Ustaz. Maka aja. Naseng pekoge de ku herang, Ustaz. Baru-baru aja kasi lalo ko tilo bola, Ustaz. Lomi kasi masessa okko kebetulan engka bujung yolo bolana. Ero bali bolai. Lomi okko masessa, Ustaz, na tappa somma na mate. Iyaro paherang, Ustaz, makkadaka, "Aja tu herang yang ko mate." Naseng aga na pale mele pigau, Ustaz. Makkadaka, "Iya mi nawedding ki herang, iya ko mettani matena na moto masessa." Tapi iya ko tau tuo palalo ko lo bolata lo masessa na mate. Itulah yang ditakdirkan Allah. Nacuritana Imam. Berturut-turut naseng kallolo, Ustaz, mate ko kaja. Tellu. Tapi makkada kai, aku mutu aja seni mate ya. De satu herang. Nasaba magi, iyaro amateangnge namuto purani makkada Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Tabe. Benneng yaseki, iya ko ennenni pulona taung umuruta, benneng yaseki makkeda Nabitta, isa aja mani to passangking. Iya, taib. Ita aja ni moto passangking, iya ko ennenni pulona taung umuruta makkeda Nabitta, benneng yaseki, sangking-sangkinganna nakitu okko tu Pak Ibu sidang jemaah. Siaga ni umuruta, Bu? 50. Iya? 50. Lima, oh, itu. Oh, melolongo. Ini, Bu? Oh, sangking-sangkingan. Tapi aja tosi aro idi tau depa nagenna 60 taung, mario ki makkada, "Jopa bajang." Oh. Kallolo pae. Okko kampotta e tellu mate. Itulah sehingga kata Allah, maka makanya Nabitta, jadikan kematian itu nasihat lokko ri sisimu, naseng Nabitta. Kafa bil mauti wa'iza. Jamaah na Masjid Nurul Yakin Akkajang. Pancaji iro kallolo matewe sikampotta e. Nasihat lokko ri sisimu, makkada, wah, iya tu disanga to mate, tania tu tomatoa. Iyaro mate aja tatajeng aleta malasa aja, aja tatajeng aleta matoa. De. Nasaba iyaro matewe tania to malasai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bennengngi to malasai mate, mate manenni to malasai okko aja. Tapi Nabitta. Tania to tomatoae mate. Mennengngi tomatoae mate. Degaga ni, Puang. Tapi tania tomatoae mate, tania to malasae mate. Yang meninggal, yang mati, kata Allah, "Fa iza jaa ajaluhum." Iyaro nadapi batasna naseng Allah Ta'ala. Ih, silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku kai haji. Iya, tapi tabe pai. Ini rahasia iya melo ku budak ya. Okko tomi akkajangi ko poi. Aja tapopoi saliong ah. Rahasia. Tawe pai, Bu. Engka tu pakkasiwiang amalan, insyaallah. Iyena pakkasiwiangngi mampu menunda kematian. Ama parangka sas, tangkalinga pai musi dan jamaah di belakang. Siddi waktu Nabi Ibrahim alaihissalam, kenal Nabi Ibrahim, Ibu? Pangka to pura kutanai po, makaraka kenal Abu Bakar Siddiq, naseng kenal sas makaraka we, so tak apa Abu itu. Naseng kenal di mana? Makkada kenal di mall, makkada kau aja maccarita mall. Engka kenangakku ya okko mall, Pak. Loka mall mita ka tomatoa 73 taung umuruna. Weh, masara mopi sibawa bainena. Napakke mopi bainena tama mall. Wah. Makkada kau. Hebat tuh itu tomatoa. Akkaraka aga resepna sampai setia ki sibawa ibu makkotu. Apa mula yolo tapakke baineta lakko ko naseng tania mesra, makkada aga naseng tania mesra natuli tapakke gitu. Naseng imi ji naseng kupakke baineku nasaba panna kuleppaseng mega balangkana. Tau sekke. Oh, Besti. Iya, ko napakke ki lakketa aja moto baper ladde. Makkada nasayangi. Nacammi tu mabbalanca. Oh, iya, ko ri mall, Bang. Iya, ko mall. Iya, tapi Nabi Ibrahim alaihissalam, tuli susi. Iya. Pas tengah Isra. Tette siaga ki paja, tette asera paja, de? Tette asera. Maka? Betul ni lemah bunuh, Ustaz. Tahu, Pak. Nabi Ibrahim alaihissalam tuda-tuda ni pengulana. Takko engka tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Tama kina. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah seorang pemuda kallolo. Makkeda Nabi Ibrahim, "Tudang kina." Tudang ero lapong kallolo, itanai aga tu parelluna. Makkeda ero kallolo, "Iya Nabiullah Ibrahim, insyaallah baja tette asera, melo ka kasi botting, upuminasa hadirki." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iyo nak, disunakko insyaallah." Baja di? Iya, baja. 10 menit nasalainna bolana Nabi Ibrahim, engka sita makkotto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Ina itu nasanga yaku. Ina itu yaku, nasanga yaku." Loi nabukka pintunna, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malakal maut. Masya Allah. Tapi Pak, semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Masahabat, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bicara sama malakal maut. Semua nabi dan rasul Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga tu malakal maut?" Nasakkarima madeceng mo. Iba, Ibrahim. Pak, ije tu ko Ibrahim asenna tau dua mitu asenna po. Iya ko tania Iba, Ibora. Iya Labora, Ibrahim asenna itu. Oh, engka. Oh, iya, iya, iya. Iya, Ibrahim sanganna tu. Kan dua mi sanganna tu, Iba atau Ibora. Iya, Ibrahim. Makkeda malakal maut, "Iba, inai ronnang engka ko ulang. Niga ero?" Ah, kallolo kasi ko tu pole anu, he. Cempa dua. Jalan ceritana te madi. Iya. Magai nasaba melo kasi botting baja tette asera, apa kata malakal maut? "Ibrahim, iya nalleppaka okko bolamu, parnere. Nasaba iyaro ajjalenna umuru'na nanae de'na nadapi baja tette asera. Tette arua matu kawenningi, musti ucabu nyawana naseng." Malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja takkaboro, aja sa takkaboro na jama-jamakku jite." Makkeda malaikat ita, he, engkani okko pala limakku. Itai. Mama koro jalan ceritana ro, Bang. Itai. Semua hamba Allah yang saya ingin cabut nyawanya, makkeda malakal maut engka manenni taroki okko pala limakku. Termasuk iyaro kalloloe tette arua. Melo apa ni botting baja Puang ele tetiasna. Lisu malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim. Loka kaji cempa dua ro pudangi kalole makkada botting ko masiga na supaya mupirasai mui botting parui. Tapi makkada Nabi Ibrahim, ai, sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajeng mani Nabi Ibrahim. Natajengi wenni, tette 8, depi gaga beritana. Natajengi tette 12, depi gaga beritana. Natajengi ele, depi gaga beritana. Tette 8, engka to makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkada Nabi Ibrahim, malakal maut. Loi nabukka pintunna, iya iko partner. Muballeisi. Makkada aku tu melo ko cabu nyawana ro wenni kalole tette 8. Na depa jero na mate. Apa kata malakal maut? Iba, iya naleppasika okko bolamu silessureng. Loka pudangi makkada ri wettunna melo kaccabu nyawana ro kallolo tette 8, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala, makkada Puang Allah Ta'ala, malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, saya tunda 70 tahun yang akan datang, kata Allah. Masya Allah, ditunda oleh Allah 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang Nabi kau. Iya ni melo Yusuf, Pak. Ternyata ero kalloloe wettunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Nurul Yakin akkajang massidakka. Coba jalan ceritana te. Ternyata leppangi okko Masjid Nurul Yakin akkajang massidakka sampai ditunda umurnya oleh Allah 70 tahun akan datang. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, siaga nasumbangan 70 dinar. Itu disanga 70 dinar, ai, nu cedde ladde. Iya. 1 dinar itu 3.000 kurang lebih. Na 70 mi dinar. Inilah sampai ditunda kematiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Jadi, wedding jaji, Pak, Ibu, Ibu. Oh, Ibu. Wedding jaji pura maneng ni menre aganta, Pak, Ibu, malakal maut. Dai, Pak, wedding jaji, Pak. Pura ni menre asatta kuli maneng malakal maut. Lima. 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 Pura maneng ni menre asatta kuli maneng malakal maut. Tapi massidakka ki okko masigi e. Tabantui keluargata, tabantui bali bolata. Sampai Allah menunda kita ke masjid. Degaga tau muslim, Pak. Intinya kita yakinkan bahwa sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Eh, Ustaz, de gaje musadar tu. Na baru-baru muje tu mupoi makkada iyaro tauwe engka maneng na batas pura pattantuang ko Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi iyaro batasna, de nawedding pamaju, de nawedding pamundur. Mangga si nangka makkotu, tangkalinga pa ya. Engka patangkis na iyana. Puang Allah Ta'ala mato tangkis sendiri. Apa kata Allah? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." De nawedding mate sewa-sewae naseng Puang Allah Ta'ala. Tidak akan meninggal seseorang, kata Allah. Ya ko tania elokku naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi baik. Jadi namu nadapi ni dapikna. Ya ko depa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala naseng panritae juga belum bisa. Ko depa nakkilokangi Puang Allah Ta'ala. Salah satunya yang mampu menunda kematian itu adalah malakal maut, aja jolo muala itu, nyawana itu, ibora, contoh jalan tae, tae, bora, tae, seru, seru. Iya. Aja jolo muala, ya, umur, aja jolo muala, aja jolo muala. Jamaahna Masjid Nurul Yakin akkaja tu, aja muala jolo. Makkeda malaikat, "Mapa nangka pang iya?" "Saya tunda," kata Allah. Makkeda malaikat, "Siapa ko?" "Nasa 2 taung." Na 2.000 taung mi je. Deh. Ah, makanya tawe pa itu. Ya, ko tu melo ki mabbicara perkara sedekah. Mapa jolo ko tu melo massidekka. Ya ko melo ki lu masigi, tuli ipilih dui kaminang beccu. Eh? Ma kira-kira mana kor? Engka si dui biccu, isappa si dui kaminang maja itappana. Iya maja, iya makalucu, iya punya. Iya. Mana kor? Nasaba depa nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Appalanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Depa nappitangngi Puang Allah Ta'ala secara langsung makkeda, engka he istimewana sedekah. Ampai. Makanya datang Nabi Baginda Rasulullah, datang para alim ulama menyampaikan makkadawi, salah satu yang mampu menunda kematianmu adalah sedekah. Makanya tabe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Hei, jamaah Masjid Nurul Yakin, sebelum engkau meninggal dunia, sebelummu mate, assidekka memang ko, sidekka ko, sidekka ko, sidekka ko, sidekka ko, naseng Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, nanti kalau engkau meninggal dunia, kata Allah, engkau akan bermohon, jangankan menunggu datangnya hari kiamatnya Allah, okko mopi caliro'na kiburu'e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Gorani to mate. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau sek. Engkau akan memanggilku, kata Allah, fa yaqulu Rabbi. Fa yaqulu Rabbi, eh Puang, laula akhartani ila ajalin qarib, patuoka pacinampa muai. Hidupkan saya ya Allah, malaikat, pudangi Puang Allah Ta'ala, patuoka cinampa muai. Makkeda malaikat, meloka maga, fa asaddaq, meloka massidekka. Makkeda malaikat, mate nakko. Tidak ada lah, de' nagaga lalenna. Makkeda melo sikora patuo Puang Allah Ta'ala. Tapi orang yang meninggal dunia, kata Allah, Puang Allah Ta'ala matompawi, makkeda, orang hambaku yang sudah meninggal dunia akan memanggilku nanti di alam kubur. Jangankan hari kiamat telah tiba, okko mopi kiburu'e. Gora-gora nakko tu naseng tu mannang. Nasaba magi, melo ko tuo cinampa. Tujuannya de to melo massempajang, tujuanna de to melo lo haji, tapi to melo millisu jolo massidekka. Fa asaddaq, melo ka massidekka. Kenapa? Pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur, Pak Ibu, adalah appalanna sidekka. Nappani nappita Puang Allah Ta'ala, naputarakan manenni Puang Allah Ta'ala. Masya Allah, ko nakke macaccakale, eh, Puang, eh. Eh, napa najeppale abalaha appalanna di bonyo, eh, Puang, eh. Eh, Puang, magi natuli taddua sabbu kasi ku pertama, ko celenganna kajang, eh. Palisu ka Puang, nappa ka melo massidekka 1 juta. Nappa ka melo lisu bali galukku, nappa ka melo lisu bali dareku. Eh, Puang, palisu ka, malaika pudangi Puang Allah Ta'ala. Nappa ka melo lisu bali ulawekku. Makkeda malaika, aja namulisu lo bali ulawemmu, Ibu, pura nabalu lakkaimmu. Nale modala. Eh, tania modala bene yang salah gitu. Modala usaha. Iyanaro wassele'na usahae, nabbeneangngi. Ya? Oh. Mabbene mo. Nappa nakimelo lisu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makanya tabe assidekkaki, Pak, assidekkaki, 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 assidekkaki. Nasaba, insya Allah sedekah itu mampu menunda kematian. Nih, ai nangkalingai ceramahna Ustaz. Makkeda iyatu sidekkae tania makkeda dui bawang. Tapi namuji tu cawa-cawa sidekka mato. Loi masigi. De nanangka nabawa dui. Iya ko lalo celengangnge ko ilona. Cawa mani nalisikeng. La sekke. Masya Allah. Oh, iya. De mato gaga tu tau sekke lagi cacce tu tau sekke. Dia kena gogo. Aja na di tau wasai. Tau sekke lagi sendiri cacce tau sekke pada-pada. Nasaba sekke perang tapi iko. Ya to je tu kadimu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya tabe pue, sebelum kematian ini datang, maka mari. Iya. Satu amalan yang perlu kita persiapkan di dunia adalah sedekah. Yang kedua, tabe, yang perlu, amalan yang perlu kita sangat yang utama yang kita persiapkan di dunia adalah as-salah. Sempajang, Bapak Ibu sidang jamaah. Persoalan natarima Puang Allah Ta'ala to de, Pak, assempajang bawanni. Iya. Sempajang bawanni. Tania urusatta, natarima Puang Allah Ta'ala to de. Sempajang ki, Pak, sempajang ki, Pak. Ayo. Ayo. Sempajang ki. Iya, assempajang mokki je, bisa sih. Oh iya, alhamdulillah. Tapi tabe, Pak. Mapparingarang apa, mapparingarang. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, "Fawailul lil musallin." Cilakai tau massempajang naseng Puang Allah Ta'ala. Wah. Oba. Oba. Cilakai massempajang naseng Puang Allah Ta'ala. Massempajang macilaka naseng Puang Allah Ta'ala. Siapa yang celaka? Alladzina hum an salatihim, yang celaka kata Allah yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud dengan lalai? Apa? Ibu, iya tu disanga lalai. Elo-elona pada massempajang. Inilah yang dimaksud celaka kata Allah. Ibu, elo-elona pa. Terus satu disanga elo-elona pa. Ai, engke ko galungnge nangkalingi pabang. Allahu Akbar, Allah. Ai, coba. Iya tu tunna tulore tu latu tete tallu. Wah, iya mute disanga lalai dalam salat. Inilah yang dikatakan oleh Allah celaka dalam salat. Sementara najama jama linona, tapi mana dapi wattunna sempajangnge, napandang enteng wattunna, ai, coba. Jamamu jolo tu. Iya, latu tete tallu. Inilah yang dimaksud lalai. Oh, besti. Perempuan banyak lalai dalam salatnya. De, de, nadi? Alhamdulillah, ko tangaku imma. Utamana ko loki bottingnge, besti. Tette 10 mopi napake ni saking kerna. Napake ni bulu mata tattongka. Anti banjir. Iya badai, iya ko pura badai banjir ni. Loi bottingnge tette 12 nadapi mabbanni tau konno leki akkajang nasenjo. Wah. Bubar sisa pitu botting, bubar bottingnge tette 2 mani lettu ko bolana setengana 3 nappa massempajang loro. Moni radio tette tana sore, asara si, tania asara e masiga setti. Setengana mani 3 massempajang loro. Apa kata Allah? Fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Kenapa? Karena dia lalai pandang enteng waktunya sholat. Jaji ustaz, aga melo pigau ko melo kilo botting. Ah, tabe punna, tabe de. Sebelum mabbelluki besti, to memeng naki mala wae jenne. Nggih. Ustaz, iya ko meloki mettu, tangi. CPI. Masya Allah. Iya. Dene ciaki magaya munda macantik ya. Macantik-cantik ya leta besti. Tapi cantik yang utama adalah cantik ha. Iya, iya tu tappai besti. 20 tahun. Ai. Makanja mopi. 17 tahun makanja mopi. 25 tahun makanja mopi. Tapi tabe, tabale gare. Ko 52, makanja mopi kah? Makanja mopi? Oke, Ustaz, sepakat makanja mopi. 17 tahun gare tabale. Makanja mopi kah? Iya ko 70 ni siddi taung umuru e, Bunda, tabe, oli ta lagi pada mani paria kambue. Makanya yang perlu dipercantik adalah hati. Bagaimana caranya mempercantik hati, Ustaz? Laksanakan sholat. Sempajang, sempajang, sempajang. Iya. Jangan sampai kita sholat lalai kepada Allah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya, jadi taparakai wattunna sempajangi aja kita cari biangi wattunna. Ustaz, ya mau tu, mengapa ki wa? Meloki massempajang, tapi njo pettunna diapala baca-bacana tu sempajang. Engka toji tu masalah makkoi pade. Engka tabe, engka gamma kasus makkoi tadapi pae. Tapudangi makkada lima mi je tu wajib ilalenna sempajang. Lima mi baca-bacana tu sempajang, Pak. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang lo atau lo kiri. Sunnah mi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Iya konjo tapalai doa iftitah daumo. Sunnah mi. Aja na tabacai, iya ko tapalai. Langsung naki yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Iya konjo tapalai tu Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Pura si tabaca Al-Fatihah, njo osi kullu-kullu tapala, dau mo sunna mitu. Pangumpu? De tapala qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Dau mo. Rokoni, baca-bacana sas, sunna mi. Bangkit dari roko sas, baca-bacana sunna mi. Sujuki baca-bacana sas, sunna mi. Bangkit dari sujud baca-bacana sunna mi. Siapa? Yang ketiga bersyahadat, ambo itu dibaca tu syahadat, Ustaz. Iya, ko to mattahiyat. At-tahiyatul mubarakatu, iya, konjo tapalai. Dau mo sunna mi. Batena agamata paringangi ki, Pak. Batena Puang Allah Ta'ala, malengi dispensasi, Pak. Kebijaksanaan, namun joto de muhafal itu at-tahiyatul dau mo, sunna mi. Yang wajib, yang ketiga bersyahadat, yang kedua tahiyat, nah, dau mo tabaca ko tahiyat konjo tapalai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersalawat. Yang ko pura ki masyahada, sambunni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. De sitapakekengi Sayyidina, de namariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cocok. Melo si kita paponcoki. Allahumma salli ala Muhammad. Satu kali saja. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Bahkan salawat kaminang maponcoe, iteppu sanganna Nabitta Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Lo kiri, sunnah mi, Pak Ibu. Wah, tareka salah te itu, Ustaz. Tania tareka itu, Pak, disengeng, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya, takut-takut eh. Jangan sampai karek wai, nah itu mau itu Ustaz Besti. Tadi tu je iya aliran sesat je si napudangi. Tani apa? Lima mi. Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Wala dol. Asyhadu an la ilaha illallah. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Selesai. Iya, ko mareppe taseng aleta, aga reppai kina cinampa ladda kita ja. De kuapa le baca-bacana, Ustaz, lima mi. Weh, Ustaz. De memang kuapa le iyana. Apa tunjo tapa lewa? Naseng iya tu Al-Fatihah. Tapi alhamdulillah naseng jo to. Anak-anak mau patu yaku, polo memang potoloku. Oh. Allahu Akbar, de to tasengi, de namariga. Al-Fatihah, de to tapalai, de namariga. Syahadat, de to tasengi. Jauh, salawat, de to tapalai, labuntu. Iya, ko iya lima njo mopa tasengi, Pak. Makarete mate doanna, koi aja ko mate. Engka mopa laleng nalengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agero, lobana tu berjamaah ko masigi. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Namu de gaga baca-baca tapang, laleng sampajangi, lobana tu berjamaah ko masigi. Cuma aja tu sigi munrinna imangnge. Al-Fatihah lagi de mappu itu. Tai-tai tamiring imangnge. Iya ko kampani pu imangnge, lo kampatona ki Allah. Bukan asal kampani pu imangnge, lo kampatona. Iya ko de siseng mana gaga tapala. Itu, itu, itu. Apa istimewanya berjamaah, Pak? Itarima pu imang sempajanna, tapi itarima maneng itu munri. Ulamiwi. Makkunrai. Enjo ditarima pu imang, tapi engka seppu mane ditarima sempajanna. Itarima maneng itu di laleng sempajang pu imang tu mane sibawa tu bene. Enjo itarima pu imang, enjo to itarima tu mane, tapi engka tu bene itarima sempajanna. Makkunrai itarima sempajanna. Itarima ni pu imang tu mane sibawa tu bene. De siseng gaga tarima sempajanna. Pu imang joto, tu mane joto, tu bene joto. Apa tu nasanga Nabitta? Tette ina tarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najami sibawa berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu de gaga tau itarima sempajanna. Ilalenna sempajang taunna. Sempajang isya, tette naterima sempajanna tanna Puang Allah Ta'ala. Itulah istimewanya berjamaah. Makanya loki berjamaah, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Nasaba makkedai gurutta, iya ko to massempajang ale-ale, 99,9 jo naterima tu sempajang, tapi magi godaannya setan luar biasa, Pak. Bahkan setan pernah berjanji di hadapan Allah, "Ya Rabb, puncaknya godaanku terhadap hambamu, ya Allah, ketika dia melaksanakan sholat." Makanya ko to massempajang, Pak Ibu, aga-aga anu de' nengka naingerra, Pak, 10 tahun yang lalu, terkadang dalam sholat, Allahu Akbar. Wah, iya. Biasa ki? Tapi saya kira, tapi biasa ki? Itulah caranya syaitan menggoda kita. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Oh, makanja, Pak, pindah dingin, makanja. Weh, yang kasih setan, duitmu, siapa duit? Maccurita masappa duit mata. Biasa ki? Biasa ki, Pak. Semua yang pernah sholat biasa. Iya. Caranya menggoda setan, namurungi mata. Makanya tadi rata-rata to masam, Allahu Akbar. Bismillah. Biasa ki? Itulah caranya setan menggoda kita. Iya, caranya setan ini. Iya. Makanya ko to massempajang ale-ale, Pak, nalanya parengngerangnge, oh, labani. Tapi ko to mabbarjama, Pak, insya Allah. Namu de' gaga tau tarima sempajanna, nanti tarima wana sempajang ilaleng. Itu istimewanya berjamaah. Yang kedua, naburrusi watangnge, setangnge. Puh. Makanya ko to massempajang, pura maneng ipirasai. Allahu Akbar. Makanya dibacai, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Wih, melo simat. Pura sigi lo kiri, lo kanan, biasa gitu. Itulah caranya syaitan. Makanya ko tau putar massempajang, macella tu tappana. Makanya ko tamaki massempajang, ko Nurul Yakin kajangnge, nangka tau macella tappana, dau kita ganggui. Aja taganggui. Nasaba magi, dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Bapak Ibu sidang jamaah. Itulah caranya syaitan, Bapak Ibu sidang jamaah di belakang. Caranya setan ganggu ki. Iya. Makanya lo mana ki berjamaah, Pak. Iya. Iya, ko engka kesempatan tai, dau kita pandang enteng, Pak. Iya, ko mengaji nere, tapi saja nyale, lo ki berjamaah. Ah, lo kan berjamaah, iya. Persoalan, iya, na yang kana jaminanna Puang Allah Ta'ala, ko tu berjamaah, Pak. Iya, mi ko tu ale-ale ki, Pak, iya, di paga. Nasaba magi, di situlah godaannya syaitan. Nappa sakka kero tu ki, tu massempajang ale-ale ki, Pak. Allah. Bismillah. Jadi juga kami tak jadi. Sembarang pi kau. Iya. Sembarang kau ti. Bismillah. Bismillah. Itulah orang yang sholat, Pak. Ya, ko leleta. Ya, apa ko tu mabbarjama ka masili-sili moki. Makanya subhanallah kita berjamaah, Pak. Istimewanya berjamaah, Pak. Iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Jadi tabe, Pak, yang kedua amalan nih. Itu serami. Oh, iya. Iya. Baik, setengah jam. Masya Allah. Yang kedua amalan yang dipersiapkan, Pak, sempajang. Takarutu sempajang. Iya. Iya, mutu usaha semeloki massempajang, tapi ai makkere-kere ka mangkalinga iya pabbangnge. Wangka toji tu tau, Pak. De' nalo massempajang barajama gara-gara parewana masigi na cacca. Iko na pale lokoro. Jadi kiada ku cacca, iko na pale bangnge. Engka toji tu tau makkoro pade. Iya. Ucacca nasengnge panitia na masigi. Iko na pale panitia. Ucacca naseng bendahara, iko na pale. Macam ko kali-kali. Nasengi kapa, we, de' je tu gaga, Pak, gajinna kasi panitia, Pak, panitia itu de' gajinna, Pak. Iya. Jadi ko panitia tacacca, we. Mbo itu tak taro. Na de' je na gaji tu, na pakkattangi. Iya, Pak. Iya, boy, tatar tu laku tu tapi. Wah, apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ko gara-gara masjid to massempajang ko masigi, nangga parewana masigi, tabe, Pak. Tapi tabe, mapparingerrang to kalau ko panitia masigi. Iya ko melo i makanja masigita, pertama tapakanjaki pappaccinna masigi e. Tagajiwi. Igaji mo pappaccinna masigi e. Beda itu masigi e, igaji pappaccinna sibawa de'na igaji. Engka memang toji masigi, assala sujuki, tai cicca siddeki. Engka, Pak. Biasa gitu kapang. Magi, de'na igaji pappaccing. Tidak ada tanggung jawab. Ya apa ko igaji? Sanawati. De' tahu, itu aja Sanawati. Santi. Paccing itu anu, masigimu. Iya, ko igaji. Alhamdulillah. Yang kedua, pabbanna masigi. Tapi wangkalinga pabbanna Nurul Yakin. Wajar ko mega jamaahna. Makanja pabbanna. Iya. Pasti gaji, de'. Udah ini gaji. Masya Allah. Jadi aga pi tacaccangi. Ko makkarajo, ai, majai ro tena pabang, anu de'na igaji lo. Iko ro parella. Tuli maccacca, maccacca, ce. Lacuk kau lu. Yang kau biasa kayak mita ko engka tau. Ai, mawatang itu parewa masigi, Pak, wih. Itu parewa masigi, Pak, jama-jamang mate itu. Tabe, tabe, Pak. Imangnge, bae, billalae, jama-jamang mate maneng itu, Pak. Ih, apa nangka, Ustaz? Iya, Pak, ni sellei ko mate. Iya, Pak. Mate lagi, na de' gaga tau melo sellei. Tabe, jama-jamang mate itu, Pak. Makkeda gurutta, wai. Makanya, takaritutuiwi parewa masigita. Iya. Nangka toha kasi imam masigi, yundangi lo mabbaca doang. Wai, de' gaga kasi motoro, najampui, najampu oto motoro pattassi. Nappa batena nabala-bala pada ko gandengi resang. Tattanni kasi sandalana, Bu. Masya Allah. Takaritutui, Pu, imattai, parewa masigi takaritutui, Pak. Iya. Lattu sia ko bolana, wih, nasuro si mabbaca, Pu. Mapallani kasi, Pu. Gappa kana jiji. Nasaba melo ilo Makkah. Napatuju memang ni ro Jumat satu, Jumat kedua, Jumat ketiga. Natala memang ni bakina, nasaba Pu Imang, tabaca maneng memang ni, wai, marippe matu tau e, kuat si keluarga. Ih, la sekki. Oke, tidak ada masalah, Pak. Dia nggak masalah. Tapi, rekeng gari ro bakimu. Siaga baki, paling na pitu. Na 20 mi sebbu maleng itu. Batemu nelo doang Pu Imang, la sekki. Batemu nelo doang Pu Imang. Na 20 mi sebbu. Engka kasi mattajeng appona. Kakek, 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 mau ka beli sepatu. Ambil mi itu nak 20 ribu. Masya Allah, Ibu. Ibu. Massidekka kia tu kota engka talengi tu Pu Imang tu, engka talengi Melalai, engka talengi Pukate tu. Massidekka ki itu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dijaji, passidekkata loko Pu Imang, passidekkata loko Billalai, passidekkata loko Kate. Itulah yang menghalangi, menunda kematian. Ini rusi, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Jadi, tabe, Pak. Yang ke, iya, jadi itu pabbangnge, gara-gara pabbang itu namanya gato jamaah. Iya. Yang ketiga, imanna masigi. Iya. Iya, ko isepakati maneng mui imangnge, Pak. Iya, insyaallah. Pangkatu tu kampung. Setengah mi pilih, setengah de'. Makanya biasa tabbagi kubu dalam masigi. Sebelah kanan pro, kontra. Engka lo tu masigi makkoro, Pak. De', Pak, de' to ko kaja pade. Alhamdulillah. Iya. Asal pura massempajang tau iyaro tau de' na pro, made. Asal engka acara, de' gaga madeppe iya ko ni, tau na caccai Pu Imang. Pak. Tabe. Arogia patu koloki mabbarajama na tacacca Pu Imang. Iya. Saya sampaikan sama jamaah saya, Pak, kebetulan yang masih juga, Pak. Waktu itu masih Al-Falah STD di kampus itu, Jalan Petana Raja. Maka kata, iya, kuang kamuna siddi tau jamaah cacca kaya, aku dah muka, aku suruh pole, aku jamaah-jamaah. De gaga guna-gunata massempajang, jangan sampai gara-gara iya tacacca na de naterima sempajatta, ulebbireng iya, salaiki. Kuburangngi jamaah, Bapak Ibu. Iya. Mawatang itu, weh, jama-jama mate tu imangnge, Pak. Mate ki lagi na belum tentu engka selleki, tapi iya ko kepala desa de pa nalattu. Asere ni tau melo mancaji kepala desa. Baru-baru ilantik, weh, engka si to melo makkampanye. Sadar ko. De pa waja jiji. Tapi iya ko Pu Imang, Pak. Mate tu Pu Imang. Kita mau kapan tu? Ai, dah mau aku iyan mo. Pak Nurdin, contohnya. Pak Nurdin maraji tu massempajang tu. Lah tu cukup. Ai, dah mau aku iyan mo. Ibora. Sijillo-jillo tu, Pak. Ya ko imang tu. Katte apalagi sijillo-jillo tau. Apalagi billala. Nasengi pekerjaan hina ro billala, weh, tabe pae. Pakkele'na Puang Allah Ta'ala ko lino iya tu pabbangnge. Makkedai Nabitta, ada satu golongan yang dimuliakan oleh Allah setelah dunia ini kiamat, kita berkumpul di padang mahsyar. Satu golongan yang dimuliakan oleh Allah. Iyanatu pabbangnge, Pak Ibu, sininna jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ipalampeki matu allonna itu pabbangnge, biasai mabbangngo kono lekinga kajang, pada lampe'na jeparae. Masya Allah. Iya. Itulah yang menandakan dia bahwa itu adalah wakilnya Allah. Ipalampeki allonna pada jeparae. Masya Allah. Oke? Jerapah. Iya, jerapah. Iya, ko Jepara, kadera. Iya, ko Jepara, mesti kadera. Apa tu ke sana? Tapi apa ku sana? Jepara? Jerapah. Nasalakku memang tu mi je tuli mutaja je. Iya, iya, iya tu mabbare-bare. Iya, jerapah ku ji. Ipatanre ellonna tu pabbangnge, Pak. Pada i jerapae. Itulah yang menunjukkan nanti siapa mereka yang panjang lehernya. Apa kata baginda Rasulullah? Mereka itu adalah wakil-wakil Allah. Weh, jadi syukur ki tu pabbanna masih yakin kai. Jadi tabe, Pak. Iya. Maka bettaki mabbapa tato ri wattutta mabbangngo ko masih akal. Ipalampeki allotta, Pak. Ya, apa tu imangnge, de? Tabe, Pu Imang, tabe. De, ipalampeki allotta, Pu. De, de. Iya. Pabbangngi. Iya, pabbangngi. Oh, ya, Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ni ro kampung ada sembarang apa, de? Apa ni ro, apa, de? Ini taruhan ini. Apa, eh? Dari jauh. Iya. Macca gitu ini. Taparesse tu panadae, Besti. Panada, Kak? Apa ya? Jalangkote? Oh, gara. Paresse tu panadae, benneng engka panada, Besti, paresse tu panadae. Paressai. Iya ko makaddoni tu panadae, makko tu kaddona bittiku akko keke. Mabatu mi. Makanya teri teratur tambai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kami puang. Intinya sebelum kematian ini datang, mari kita persiapkan diri kita menuju kematian itu. Nasaba iya aga nolai alena wa wasatu mi melo manemu yola payu. De minjo mi lirusi makkada emboki melo mate, appannaki melo mate, itu adalah merupakan rahasia Puang Allah Ta'ala. Intinya kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu sidang jamaah di rumah. Passadia matiatta hadir datang duduk kita pada malam ini adalah merupakan bekal persiapan untuk menuju kematian. Insya Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nak makkutana maka ditambai pidato di yang jelas melo napajang, mudah-mudahan insya Allah. Iya. Apa yang saya sampaikan pada malam ini, engka kuritu napabarakka Puang Allah Ta'ala. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doa ngalina tomatoatta wassatungi. Mudah-mudahan ri lawanna engka dappengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipalawangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji kiburu'na teman-teman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة وساقه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Padappungi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Wassatong, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana nicue nokko tumparo maraja, e Puang. E Puang, tau kasi kanyanna Wassatong ri wettunna tuo, Puang. Pabbaraja mattadde tu kasi, Puang. Tau kasi kanjana almarhumah, ya Allah. E Puang, taparimai kasi sininna decenna almarhumah. Tapalebbi-lebbi appalanna, Puang. Tapancaji para-para, tapaloangi kasi kiburu'na, ya Allah. E Puang, bahagiakan keduanya Wassatong di alam kuburnya sampai datangnya hari kiamat, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.